Jawohl. In Mission Nummer 18 erwartet uns die Kernschmelze. Und immer muss ich wieder eine Bombe lenken. Das könnte vielleicht ein bissel schwierig werden. Aber das packt ma schon. Okay, wie schaut denn aus? Verstehe. Frau Wasserschlang. Die sucht ma wieder Ärger, gell? Weg damit. Ja, er wieder. Pass auf. Kurz und schmerzlos. Oh. Die Money haut nix so hin, wie ich mein. Da bist du blöd, ha? Der gschert. Money geht schief. Hoppala. Oh. Zumindest fliegt er schon mal, gell? Jetzt muss er grad abstürzen. Der Hund, der traurige. Ja, da vorne noch. Jawohl. Arrivederci. Und jetzt haben wir da noch Wespen. Meine Freunde. Die Leute wird haben, gell? Scheiße. Die sind eindeutig in Überzahl. Die Säcke, die. Geh weg. Bleib mal. Ja, halten. Ne, die Kugel weg. Gut. Wer? Sieh doch. Weiter, doch links. Wann is unten noch? Geht nimmer. Sie summt zum Boden. Wie schaut denn unten aus, hä? Da gibt bestimmt was. Ja und? Da schau her. Da werd ich ja richtig verwöhnt. Also, du redest, Tom, gell? Wie schaut denn eigentlich aus? Wo ist denn mein Ausweg? Da bin ich gekommen, gell? Und da hinten war, glaub ich, ein Portal. Aber nicht aktiviert. Das heißt, ich muss die Käfer ausrotten, oder? Diese Biester. Haben wir gleich. Halt das. Und das ist doch ein Käfernest, oder? Wie schaut denn aus? Das geht irgendwo auf, gell? Jawohl. Ja und? Wird das? Warte, die Munition, Mann. Wird das? Auf ins Portal. Mein Portal, wo ist? Da ist. Ja, was ist da für ein Ding? Was haben wir denn noch? Aber ein bisschen blöd, ha? Was ist das für eine Begrüßung? Aber es gibt fleißig Munition schon. Weiß ich gar nicht. Wer war denn das? Er wieder, wer sonst, gell? Immer das gleiche Gesindel. Eine Kernschmelze, dafür brauch ich eine Bombe. Das heißt ja wieder, dass ich net anfliegen darf. Oh, Raketen schon. Raketen, noch und nöcher. Ja, wer denn das da? Okay, da muss ich. Fliegen wir da hinten. Okay, Buam, wie ist die Lage? Schlecht, gell? Das heißt, jetzt muss ich erst einmal. Gottes Willen. Was geht das? Die Biester. Geh mir her da. Nicht das. Damit haben die nicht gerechnet. Der nicht. Okay, Rakete frei. War der Schalter. Was haben wir da? Nicht oder was? Ja, die weiß ich. Die Lästigkeit. Wahrscheinlich dort die Bomben schon. Oh, die bringen mich um. Ich bräuchte noch ein bisschen Dinge. Ah, das war nicht schön. Die Säcke. Ich brauch erst mal noch ein bisschen Heilung. So, Mann, ich schaffe das nicht. Und wenn ich mich recht erinnere, dann war da vorne irgendwas, oder? Der Nektar des Lebens, da ist er. Moment, ich brauch noch einen Schluck. Aber einen gescheiten. Ein gescheiter Schluck. Weg das. Und dann werd ich mir jetzt mal die Bombe packen, gell? Und dann gibt's Zunder. Aber hoffentlich nicht für mich. Nemm ma mit, gell? Wir verschenken nix. Ach so, mei. Na gut. Und dann würd ich sagen, nehmen wir die Bombe mit. Oh. Gefährliche Fracht. Das heißt, wir dürfen nimmer irgendwo anstoßen. So, meine Fliege. Oh Gott. Scheißdreck. Versperrt. Das heißt, ich muss erst mal einen Schalter aktivieren. Ja, pass auf. Und der erste, gell? Und mit der zweiten Seite. Weg das. Nummer 3. Und der vierte. Scheiße. Der ist leider daneben gegangen. Ja, ich seh schon. Der wird ein bisschen komplizierter. Der von unten, hä? Weg das. Aber Des Ding geht noch, gell? Was tut denn sie so schön? Sie tanzt. Die tanzt den Tango. Aber hallo. Scheiße, war nix. Komm, schalten aus, bitte, Schalter. So nix. Der Schalter. Der da hinten. Oh. Vorsicht. Die Nummer kennen wir noch, gell? Ja, pass auf, ein Schalter. Da is nix. Ah, da is gar nix. Und? Was sagt er? Hier wieder. Hier wieder. Immer die gleichen, gell? Ja, pass auf. Bloß nicht anknallen. So muss ich die Scheiße von vorn machen. Was sagt er? Da, die is auch noch. Ah, pass auf, haben wir gleich. Voll draufhalten. Ja, warte mal. Da geht's raus, gell? Scheiße. Aber, wo ist der Schalter? Der mir sagen, da muss ich raus, gell? Wenn die Bombe gelegt is. Aber erstmal muss ich's legen. Da spinn ich, ha? Ja, pass auf. Vorsicht. Kopf ziehen. Der blöde Schalter. Der muss ja irgendwo ums Eck sein, oder? Die hab ich nicht getroffen. Eine Fliegen hab ich nicht. Pass mal auf, ich schau ums Eck. Da is nix. Ich schau da hinten aus. Oh, da is auch nix. Wo is der Schalter? Nein, reiß zusammen. Ja, warte mal. Ah, da is er schon. Ich Depp. Jetzt halt. Jetzt schaut natürlich die Sache anders aus. Das heißt, ich muss grad noch die Bombe legen. Und dann ab durch die Mitte. Oh, wie schaut's denn aus? Jetzt halt. Okay, bumm, Vollgas. Oh, das is ja schön. Das is eine Gemeinheit. Aber den Weg kenn ich schon. Ich mein, ich war schon hinten. Mein Portal. Und? Eine Spinne. Geh weg. Bitte. Ja gut, Feuer frei. Dann jetzt. Muss ich da uffhöre?